Ya tabi bala menyadi peninga semua begulai baru kitai ba program ensera enggau jerita tuai kitai ungkup ke sekali tu iya nya ba tusun ke 26 ensera kayau burung ke menua Raja Labung tu kujung ke agi nginsit kitai begadai-gadai kena kitai ke beperindang nih aa. Nya alai ba ujung tusun ke 25 aku ngeleka ke sentang Bujang Tawang iya ke ngemai pengayau Ranggi enggau Nyandau Batu Ilau nurun ke pendai. Laban deka ngabas orang ke datai tiga iku ke da berita ke udah nandang da menua sida iya. Orang nya nitihka cherita orang ke bepadah sigi ukai ari menua Raja Geruna. Nya alai lebuh ke datai da tingkah tebiang da jalai pendai. Nyadi siku da kelala sida iya tubuh empat da kerangan. Em ga nya ga remang berua. Laban ke berandau enggau sida tiga tubuh tiga ke bukai. Nyadi tubuh tiga iku sigi enda dikelala. Nya alai Bujang Tawang lalu nanya ngagai Nyandau Batu Ilau. Nanya mega ngagai Pengayau Ranggi. Apo unggal. Ukai orang da ari menua kita nya unggal. Pia deka jaku. Ukai unggal. Enda dikelala ari atas tu. Aram kita meda semak. Nya alai sida tiga lalu nurun sekira ke napat ke bala orang ke benung bediri tubuh empat iku. Lebuh ke natai kediri empu deh kenangan pendai napat ke sida tubuh empat nya. Nya meh Bujang Tawang lalu merening ngagai tubuh tiga iku nya. Nyadi kenu ku ensera gamal nadai entu tak penyelai. Endang baka mensia ke bukai. Dua iku ka sesebaka pendiau gamal. Siku nyelai agi. Pia mega pengayau Ranggi. Iya ke meratika sida tu betiga nya mega enda ngelala. Em. Enda iya kala meda. Pia mega nyandau Batu Ilau. Iya ke merening sida tu betiga nya mega enda ngelala. Nyadi, taja pen pia sida tubuh tiga iku ke nyadi temuai tadi tuchum, merening ngagai bala sida iya. Unggal, tabi unggal, betemu kitai. Nyadi, pejalai kami tiga menyadi tu mansa menua kita. Sapa bagi kita empu menua unggal, tuai da menua tu? Pia ke tubuh tiga nya. Nyadi aku tu jago penutuk empasa tasa. Kira ketuai kami tiga ke datai metu. Datai ari mena menua langit runtuh kena tinggang ujan labuh. Nya alai lelaki nya tadi ke madah ke diri empu jago lalu nabi jari. Temenda mukai-mukai lebuh ke nabi pengayau Ranggi. Dia da jari tadi ngaru tapak jari enggi pengayau Ranggi. Baka nya mega, lebuh maya ke nabi jari nyandau Batu Ilau, dia deh lelaki nya tadi lalu merap iya. Berap lelaki nya tadi lalu bejaku munyi tu betelai. Telai nya nyelai endar. Ditu meh kitai betemu. Ngarap kitai ke betemu ke sekali tu bisi ngemai pengelebih. Kami ke datai sangkai kami tiga tu anang irau. Nemu kami ngerunding semua utai. Taja enda bekelala, taja kitai ukai semenua tang anang irau. Pia ku telai nya tadi ngagai nyandau Batu Ilau. Nya menyandau nyunda bemunyi menyadi ninga telai ke munyi nya taja enda bekelala enda semenua. Nya alai dua iku nya tadi lalu entudi ke iya ke dulu sama bela betabi tuchum nadai ngemai ati ke pedis ke begedi. Nya alai Bujang Tawang lalu nanya ke agi pendiau sida iya. Taja pen aku udah ditusi ke unggal tak laban ke aku ke empu menua aku Bujang Tawang lalu apai aku Raja Labung ke empu menua tu. Enda tau enda bejaga-jaga laban kitai enda nemu orang ke datai. Pia mega unggal ngambi kita tiga nemu. Kami ditu nyuka begawai ka ngelaluka pengabang. Nya alai bekeni ku kita unggal delalu ka aku meh tak ti kita ka nyertai pengabang enda ga salah. Nadai nya nanggul ga kitai ukai semenua. Ulih kita tigang nganti dulu unggal. Laban pengelalu basa sigi enda tau enda diberi kami ngagai bala pengabang ke datai lagi ari menua Raja Geruna. Nya alai alang-alang kita tiga udah dipendai. Nyadai nya alai aku minta unggal tang siti pekara ke enggai enda dipadah ke aku di menua kami ditu. Semua orang ke ngerebus ngembus ngagai menua kami tu enda tau ngemai senyata lalu senyata sida iya deka diambi kami. Ngambi ke uti kitai enda salah nadai pengawa ke salah dikereja laban tu maya bebuti betundi enggai ke nyadi ke penanggul. Pia ku jaku Bujang Tawang. Nya meninga ke munyi nya. Nya alai sida tiga tu tadi lalu dipeda surut baru. Nyu baka ke berandau begulai enggau pangan. Lebuh maya sida tiga tu ke surut ke berandau tadi madah ke telimpuan aguai kami tiga berandau dulu enti senyata dambi. Dia deh nyandau batu ilau teperening meda utai ke dipunggung lelaki siku. Dia iya meda temilah nya tadi asai kala dipeda iya temilah. Dikelala iya temilah nya. Huh. Betul ambu bala kita menyadi ditu aku madah. Ga nya junau semalau lemai. Iya bisi nangkin temilah keresa iya ke dengkah ke iya dia ilang pesaka tuai ke debai ari menua Panggau Libau enggai aki Jemuring. Patut mem siku nya tadi nelai tentu nya apai. Nya alai nyandau betu ilau lalu bejaku munyi tu lebuh ke dependai. Manah amat penemu dunggal Bujang Tawang aku setuju. Agi meh aku ngambi perengka sida tiga tu. Ina dai nya perengka bukai dunggal duku ambi. Barang ku kitai menua kitai. Pia ku Bujang Tawang nimbal nyandau batu ilau. Huh. Tang menda mukai-mukai lebuh deh nyandau Batu Ilau ke ka ngambi duku sida tiga tu tadi deh. Nya maya remang berua iya lalu bejaku, Aku ngambi laban aku ketuai jaga. Tang nganti sida iya setuju. Nya alai ninga ke munyi nya, nya meh sida tiga tadi lalu beserara depeda nadai agi betugung baka ke berandau. Dia ke siku nya tadi ke benama Jaguk lalu mansang. Au enggau duku nadai mayuh debai semina dua iti laban menyadi kami siku nya enda mai utai temilah iya aja debai iya. Ga nya perengka kena kami mindah bejalai nadai utai dalam nya. Pia deh ku jaku. Nya alai duku tubuh dua iku nya tadi lalu disua ke. Beketu ku cherita iya peninga. Nama kebuah duku nya dua iti aja. Lebuh maya malam Uncha Unching enggau Junau semalau lemai ke berunding. Dia sida tadi lalu bunyi tu jaku. Nya alai aku enda nusi ba tusun ke dulu enggai ke bulu ulang. Nyadi laban duku kitai siti lalu enggau adi Junau semalau lemai enda dipansut ke ngapa ari temilah nya. Enggai aku sigi debai aku aka pia ku Unching. Duku apai iya Keling suba deh ke gaga ari besi kuning. Ngedi nadai ga aka duku. Ih nadai nya milih ambi aja duku da bilik. Pia duku Uncha nyaut. Tang melebuh ke nyaut munyi nya dia da Unching bejaku nyamai kitai ke Panggau Libau ari Panggau Libau baru kitai niki ke langit tinggi kin. Tu ke ngasuh sida tiga lalu niki malam hari ke menua Panggau Libau betemu enggau indai enggau apai iya. Nya alai duku ke debai Uncha sigi duku ari menua Panggau Libau ga ke digaga Keling tang enda lama-lama amat denda kala dikena. Ukai entu duku ke beberita benama. Ukai kala dikena orang ke belimba belinsar. Enda, belamba belinsar deh. Ukai entu tak duku pengayau ke beberita ke dipadah kitai bedengah munsuh enggau chara ke mayuh. Enda kala duku nya. Nya debai uncha. Nama kebuah uncha enda ngarap ke duku nerabang kumbai iya deh. Gaya menyadi ngingat ke danji diri empu. Duku iya nya udah diberi ngagai uchu iya ke benama Umpang Mit Gerasi Ngasu Tisi Langit. Anak pengayau Ranggi. Nya alai laban ke jampat ari menua Panggau Libau sida tiga ngerembus ke diri empu pagi nya dulu ari sida nyabur sebayan nerengkah ke diri empu di menua Raja Labung. Nya alai duku nya tadi enda dek sayau ke. Tu iya unggal duku kami pia ku Jaguk tauka Uncha. Nya alai duku nya tadi lalu dipegembar ke lalu disambut Remang Berua. Kami tiga ditu ga nganti bala orang ari menua Raja Geruna. Iya enda ngelala orang kami tiga unggal. Au enda ngawa. Nganti aja. Nya alai munyi tu jaku pengayau Ranggi. Laban pengayau Ranggi maya nya amat enda ngelala, enda nemu nya Uncha, Unching enggau Junau semalau lemai. Semina nyandau aja. Ke ngelala temilah Junau semalau lemai. Pengayau Ranggi lalu bejaku kami mupuk niki ke atas unggal. Kita anang mindah ari tu. Nganti tawak kami nganti bendai kami munyi chara kami niki ke pengabang baru kita tiga sertai enggau pengabang bukai niki. Nya alai Bujang Tawang mega udah puas ati. Sekira arap ke jaku pengayau Ranggi. Tang menyandau batu ilau. Dia dia lalu bejaku. Ba ne enda puas ati deh. Ka ngamat ka. Amat kena nya sida apai iya. Em. Nya alai iya lalu bejaku nyaut Bujang Tawang nyaut pengayau Ranggi munyi tu. Aku ga ninggal kediri empu da pendai lagi baru ku madah ka seruan. Enti bala ari Raja Geruna datai tauka Bujang Remang Berua ke ninga aku ditu tauka kediri aku. Tang nadai salah ga ti Remang Berua kai bisi pengawa bukai. Aku ditu anang irau tau dekarap ka. Nya meh Bujang Tawang menyadi lalu merening ga nyandau Batu Ilau. Endang te nadai limpang ati nyandau Batu Ilau ba perening iya. Baman amat. Ngari ke sida iya da menua Raja Labung. Sepi di Bujang Tawang. Kai nyamai orang ke empu cherita tu munyi ku aku nyandau Batu Ilau Benang Mas enggau Emparan Nyabur Sebayan orang ke ngembuan penemu ke tinggi. Nya maya tadi lalu nyaut au meh menyadi aku nyandau. Madah gede lagi ti datai bala orang kami nyedia ke rimpu. Kelebih agi aku ka berandau enggau apai bisi utai besai ka dikerandau enggau apai ku dulu seraya ke nganti temuai ke datai. Wah mupuk da sida nya tadi ngemai duku dua bilah ilang debai ari baruh. Nya alai tinggal menyandau batu ilau begulai enggau. Apai iya Uncha, Unching enggau Junau semalau lemai. Nya baru nyandau Batu Ilau menyadi. Iya lalu nyemak ke terimpu ngagai sida tubuh tiga nya. Apai. Taja kita tiga nyadi ulat. Taja kita tiga nyadi utai kemit mesai kerengit. Disebut meh indah nyadi batu pe kita tiga kelala aku. Iya lapa kita tiga niki kitu nama kebuah penatai kita tiga. Tu nya nyarut ke pengawa kita kami kita tiga nadai sangkung dalam aum. Pia ko nyandau narit ke tandan bau apai uncha. Nya muncha lalu bejaku. Ai digat. Enti kami tiga tu enda debai. Ukai mereti kami tiga anak enda ulih nitih. Tempai ada kita tu munya. Lubang ribut enda udah kala ditengah aku. Remaung iku ngelung suba ke nyaga lubang ribut. Ni nyedia nama utai kena alah apai kita tu. Enda ibuh enggau kita baum enda mengawa igat anak tang ati enda nyamai enda nyamai. Tinduk enggai memata da pejam ke iya bekeni ku dah. nya. Nya saut Uncha, deras saut Uncha. Ukai enda enda arap tu anak. Tang kita nyu asai ke agi mit belama laban penyayau laban pengerindu enggai kita lelak da menua orang. Kami tiga ke tisi, kami tiga tu parai, kami tiga tu mati enda ngawa lama udah idup. Berita cherita kami tiga lama udah dinga, udah dipeda bala anak bala telesak uchu ambu. Tang kita enda tau enda jaga. Dini kena kesal. Nya munching lalu nyemak ke terimpu ga nyandau. Igat, anak, taja maku enda ngada ke di tang tua apai di tenyu saum nya. Indai kita ke debai kita mayuh macham. Dini nya ulih. Ukai nya bisi sumpah. Nadai kala ih. Kati ku enda nyu getar geguat pala patung ninga berita nya debai endu. Nadai kami tiga tan. Ani irau dom ani irau ina irau anak. Nadai ngawa. Taja duku enggak aku udah diambi orang. Ika pa ngerunding nya. Nyamai meh ba mua mata kami enti kitai rebah ti kitai tumbang. Nadai ngawa. Pia ku Unching nyaut nyandau batu ilau. Nya. Huh. Nyu teduduk nyandau ninga jaku apai dua iku ke munyi nya. Amat ga. Huh. Tuai sida tiga nya nemu reti utai. Junau semalu lemai nadai bejaku menyadi. Dia meh duduk. Mata iya aja ke mening ngagai nyandau Batu Ilau. Taja gamal sida tiga tu tadi ukai gamal uncha Juning eh Junau enggau Unching. Nyelai pendiau laban digaga ari menua Panggau Libau bebali deh. Ga apai sida iya Keling Gerasi Nyading ngembuan penemu ulih ngasuh mali diri bebali sida tiga iya. Nya merandau sida nya tadi ada tekenyit ninga ribut muput kudi munyi ka mangka ke menua nya dinga dari tuchung bukit sigi panjung bala sida jantau ruma kedebai emparan nyabur sebayan apu. Aji begugu da menua Raja Labung kenu ku ensera gasak ke panjung sida ari menua Raja Geruna. Tanda sida ka ngenatai ke diri empu ba menua Raja Labung. Nyu berengingit munyi langit munyi ke deka negung remaung ninga bala sida tu datai. Nya muh orang da rumah panjai da menua Raja Labung nyu begau. Ninga panjung sida nyabur sebayan. Tanda sida ka ngenatai keterimpu datai ngabang ngagai menua Raja Labung Tedung. Huh menyadi nya alai nusai seput. Nganti kitai nyambung iya ah nya penatai sida nyabur sebayan. Uncha Unching Junau mega benung da pendai tang enda dikelala orang. Enggau tu mupuk dulu aku bekeni enda pendiau sida iya. Ah mangka ke rumah orang sida iya sekali tu ba Kayau Burung. Sida Ajung, Raja Burung, Lang Layung mega bisi enggau. Pia mega Selambar Bulu ja Ketapu Keling dua iku diri menyadi mega bisi enggau. Sigi besai pengawa. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.